بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьа жима хьалха вай Абдул-Ахьад бохуш амирах лаьцна къамел дира вай, Первомайский жамаӀат амир. ТӀаккха иза 99-й годехь дӀакхелхира, АллахӀ декъала войла иза. ТӀаккха тахана вайна вийца лууш верг цул тӀаьхьа хилла волу амир ву, цуьнан цӀе Мухьаммад-Амин яра, Бислан олура цунах. Уьш жамаӀаташ дӀаюьйлаеллачул тӀаьхьа Мухьаммад-Амин аьлла иштта цӀе йолуш вара иза. ТӀаккха хӀокху Мухьаммад-Аминна, машаАллахӀ, чӀогӀа цхьа хаза историш ю. Хаза цхьа дӀаболабелла некъ бу и жамаӀатах хьакхетар. ТӀаккха вай хьалха ма-аллара, и дуьххьара, и 97-й годехь, и жамаӀаташ дӀаюьйлаеллачу хенахь, чӀогӀа цхьа популярный дара-кх иза, иштта и ваххабисташ бу. ТӀаккха цара молодёжь ӀегӀайо, молодёжь шен ден-ненан дуьхьал йоккху. ТӀаккха цара цхьа гипнозаш йо. ТӀаккха цара цхьа яа хӀумаш ло, тӀаккха яа хӀумаш йиъча, иштта и молодёжь галйоккху аьлла, иштта и хабарш дара. ТӀаккха цу хенахь хӀара ФСБ дона болх беш ю-кх, вайна юккъехь и хӀумаш даржош. ТӀаккха цу ФСБ-н тӀе болх беш волу Кадыров болх беш ву-кх цу хенахь. В основном цаьргара хьадаркх и къамелаш дуй. Иштта ваххабисташ байа безий, цара дуьйцург цхьа галдаьлла хӀума дуй бохуша. ТӀаккха цу хенахь и пропаганда дӀайоьдуш яра-кх. Вайна юккъехь а дуьхьал иштта и питанаш латтош бара-кх уьш дуй. ТӀаккха и хӀума иштта дӀадоьдуш долуша, иштта и жамаӀат дӀайолаелла йолуша, вай хьалха ма-аллара, и Абдул-Ахьад вара уггар дуьххьала и хӀума цу Первомайскехь дуьйцуш. ТӀаккха иштта и къамелаш гонахьа деш хилча, хӀара Мухьаммад-Аминна и хӀума шена хезаш долуша, иштта дуьхьал кегийрий нах Ӏехош ву Абдул-Ахьад бохуша, шена хӀума хьан хезаш хилча, цхьа юьстах а ваьлла, Ӏад ца Ӏийна иза. Кхинаш санна, иштта цхьа ваххабисташ бу, цхьа страшный нах бу бохуша, Ӏад Ӏаш вара-кх ша верг. Суна сайна а цунах коьрта чу догӀура иза. Хийла дуьхьал, тхайн дас сайн дов дичи, цу чу ма лела аьлчи. Делахь, цу чу а веана, иштта Абдул-Ахьад волча а веана, цуьнга къамел дича, кхетар ма вара аьлла дац. ТӀаккха хӀара Мухьаммад-Аминна жамаӀате волало-кх хӀара, лела. ТӀаккха цунна дуьххьара цуьнан Ӏалашо хӀун хилла, хӀокху Абдул-Ахьадца лелош йолу и харцо яц, иза ша билгал а йоккхур ю, гуча а йоккхур ю, тӀаккха ша саца а вийр ву аьлла. Цу хенахь хӀинца, масала, Абдул-Ахьади 26 шо делахь, Мухьаммад-Аминни цхьа 31 шо иштта хир ду-кх. Примерно цхьа пхи шо иштта воккха хир ву-кх Мухьаммад-Амин хӀокху Абдул-Ахьадал. ТӀаккха Мухьаммад-Аминна и вовшашна массарна дагавогӀу иза, чӀогӀа доьналла долуш вара иза. Цхьа Мухьаммад-Амин цхьанна я кхеравелла, я кхералур вара аьлла, иштта хӀума цхьа атта хьекъало тӀе а ца дуьту-кх. Вообще ца кхоьруш саг атта хир вац, амма нахана юкъахь хьакъаьсташ вара-кх Мухьаммад-Аминна цхьа доьналла долуш ву аьлла. ТӀаккха доцца аьлча, Мухьаммад-Аминна цу районера и молодёжи иза Ӏеха ца яйта Абдул-Ахьадига, иштта и Ӏалашо йолуш жамаӀат чу лела волало-кх иза. ТӀаккха и жамаӀате лела волавеллачул тӀаьхьа цуьнан билгал долуш дерг хӀун ду? Цигахь дуьхьал цхьа а Ӏехош воцург гуш ду-кх цунна. Цигахь дуьйцург цӀена дин дуй а. Юха тӀаьхьа ша Мухьаммад-Аминца дийцина дуй хӀума. Цо ша дийцина хууш ду хӀара ас деш долу къамел дуй. Иштта и волавелла хилла иза, Абдул-Ахьада шен дагахь сацор ву ша, цуьнан харцо гучуйоккхур ю аьлла. Амма и цо дуьйцург и цӀена дин дуй кхета а кхетий, Мухьаммад-Аминна ша жамаӀатах хьакхета-кх искренне. ТӀаккха Мухьаммад-Амин муха вара аьлча, хӀокху молодёжана иштта цхьа авторитет вара-кх иза. Иштта даимана эцу молодёжана юккъера долу цхьа гӀуллакх дац, цхьа дов хилчи, цу юкъахь маслаӀат деш, дов дан дезачунна дов деш, хьаставеш верг хьостуш. Иштта цхьа баккъал иштта цхьа молодёжана дукха везаш вара иза. Эцу, масала, Мухьаммад-Амин цу хенахь 30 шо делахь, 15 шо долчарна, 20 шо долчарна, 25 шо долчарна, иштта цхьа массара уважать деш вара-кх иза. ТӀаккха иза жамаӀате хьакхаьччул тӀаьхьа, и жамаӀат иштта шоръелла йолало-кх иза. Дикка шорло-кх иза. ТӀаккха примерно цхьа 20, 30 саг вовшах кхаьччул тӀаьхьа, цигахь иштта и амир харжар дуй, и вопрос айло-кх цигахь. ТӀаккха и амир харжа вовшах кхета-кх мажлисехь. ТӀаккха цу мажлисехь нисвелла ву-кх со, цу хенахь сан уггар дукха 12 шо ду-кх. ТӀаккха и мажлис дӀайоьдуш йолуш, Мухьаммад Амин ву цигахь как главный ала мегар долуш, и мажлис дӀахьуш. ТӀаккха иштта Мухьаммад Аминца хӀоранге хотта-кх, хьуна мила хила веза аьлла хета амир олий. Иштта хӀоранге хатта а хоттуш, иштта дӀавоьдуш ву-кх иза, дац. ТӀаккха хӀораммо иштта шена хетарг олу-кх. ТӀаккха цигахь цхьа явно выраженный, хууш ду массарна, или Мухьаммад Амин, или Абдул-Ахьад хила веза, кхин цхьа а дон цигахь ван а вац кхин. ТӀаккха массара аьлча санна, Мухьаммад Амин хила веза олу, хӀунда аьлча и Мухьаммад Амин хьалхе дуьйна цу районе хьалакхиъна ву. Жима волчу дуьйна массарна вуьйш. Абдул-Ахьад цу районе хьавеана цхьа ши-кхо шо делахь кхийча, цхьа дукха хан яцара-кх иза. Суна кхин хьалхе дага ца вогӀу иза мел хьалха хьавеана ала. ТӀаккха Мухьаммад Амин массарна вуьйш ву цигахь, амма Абдул-Ахьад новичок ву-кх цу районехь. ТӀаккха иза и бахьана хилла хир ду иза. ТӀаккха Мухьаммад Амин воккха а ву. ТӀаккха и бахьана долуш процентов 80-90 массара аьлча санна, иштта Мухьаммад Амин хьо хила веза аьлла хеташ олу-кх. ТӀаккха и массо а шайга и вистхила ваьллачул тӀаьхьа, Мухьаммад Аминца олу, делахь ша хила веза шена аьлла ца хета, тӀаккха ша шена и дарж тӀе а ца лоцу, шена Абдул-Ахьад хила веза олий. Иштта и Абдул-Ахьад амир дон дӀахӀоттадо-кх цо. Массара дон шена и кхаж тесчехь. ТӀаккха иштта и жамаӀат хьайогӀуш йолуш, вай хьалхе ма-аллара, апреле дара моьтту суна, 99-м году. Абдул-Ахьад дӀакхелха, Абдул-Ахьади, кхин ши ваши, Абдурахьмани, Мусай, и кхоъ цхьаьна дӀакхелха. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара Мухьаммад Амин хӀутту-кх амир. Цул тӀаьхьа и воцург кхин хӀотта цхьа а ву аьлла даже, да, цхьа кхинарг хила веза аьлла хеташ а цхьа а вацара. Цхьа явно выраженный, иштта цхьа авторитет вара-кх иза. ТӀаккха нийса тӀом балале хан ю-кх иза, шолгӀа тӀом балале. ТӀом балале цхьа масийтта бутт хан йисина хир ю-кх иза. Иза апрелехь хиллехь. Суна дагадогӀуш апрель дара моьттуш ву-кх со, Абдул-Ахьад уьш дӀакхелхаш йолу момент. ТӀаккха Мухьаммад Аминца цхьа хӀума организовать до-кх сразу аьлча санна. ТӀаккха цу хенахь хӀун хан ю иштта, тӀом дӀабаьлла хан ю иза, тӀеман юккъехь хан ю-кх иза, тӀом цхьа ши шо хьалха да, дӀабаьлла бу-кх иза. ТӀаккха цхьа и гӀаланаш цӀанъяра, урамаш цӀандара, цхьа уьйтӀенаш цӀанъяра, иштта цхьа Ӏедалера цхьа налаженный дац-кх иза. ХӀунда аьлча хӀинцца бен тӀом дӀабаьлла бац, тӀаккха шадерг дон, и Ӏедал, и хӀума дӀанисдо дон кхоьуш дац-кх. ТӀаккха иштта цхьа уьйтӀе ерг, кхин ерг цхьа нах шаьш цхьа муха ду, шарахь цкъа субботник йой или шарахь цхьа шозза субботник йой, я цхьа цӀанъеш яра-кх и уьйтӀе. И дагадогӀу суна, цхьа редкий случай яра-кх иза, и субботник йой уьйтӀе шаьш нах цӀанъеш. ТӀаккха Мухьаммад Аминца низам хӀоттадо-кх. Именно и жамаӀатеранаш, цаьрга массаьрга дӀа а олий, хӀора субботехь иштта хӀара уьйтӀенаш цӀанъеш субботник йийр ю вай олий. Иштта цу гонахь йолу и масийтта уьйтӀе юй, хӀинца и жамаӀат йолу уьйтӀе, и тхан уьйтӀе яра, и полукруглый дом долу. ТӀаккха дийя-сийя дон уьйтӀенаш, иштта цхьа гонахь йолу кхо уьйтӀе цӀанъа а еш, субботник йора-кх хӀора субботехь. Иштта и хӀума организовать ди Мухьаммад Аминца. Иза как бы цхьа нахана даӀват хир ду аьлла, иштта и Ӏалашо йолуш. ХӀинца цу хенахь и хан дагайогӀучарна хаьа, иза цхьа ваххабисташ, цхьа страшный нах бу, цхьа убийцаш бу бохуш, дуьйцуш дара иза, амма цара цкъа а как бы дац, хьо царех дӀакхаьчча, я ден-ненан дуьхьалвалар дуьйцуш дацара, я нахаца ден гӀо хилар дуьйцуш дацара, нахаца гӀиллакхехь хила везар, деца-ненаца дика хила везар, уггар доьхна диканиг дара-кх дуьйцуш доьхна. Къаркъа молуш волчо къаркъа дита дезар, сигаьрка узуш волчо сигаьрка йита езар, наркоман волчо наркотик йита езар. И дара дуьйцуш, амма цхьа нахаца царна гонахьа дуьйцуш дерг чӀогӀа цхьа тамашийна хуьлура-кх. ЧӀогӀа цхьа тамашийна хетара иза хийла тхан гергарчара и хӀумаш дуьйцучу хенахь. Валлахь, бакъ а бан, цаьрга ла хӀунда ца духу те дац, хӀокхара дуьйцург цхьа а хӀума цига чохь дуьйцуш ма дац. Наоборот, нийса Ӏакс ма ду цу хӀуманна, нийса хӀокхара дуьйцучунна дуьхьал хӀумаш ма ду дуьйцуш дерш олий хетара. Иштта дан а дара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай ма-аллара, дукха хан яьлли, тӀом дӀаболало-кх. ГӀазкхий чу гӀурт-кх Нохчийчу, уже хьул границашкахула, Ингушети йолчу агӀо, Дагестан йолчу агӀо, массо а агӀора, хьул Осети йолчу агӀо, Моздок агӀо, массо а агӀо эскар хьан чу гӀурт-кх. ТӀаккха чу гӀоьртича, Мухьаммад Аминца иштта жамаӀатехь дӀакхайкхадо-кх. Ша тӀеме аравер верг вуй, цо шега хьаала олий. ТӀаккха цо уьш дӀабазбо-кх. Ша-ша, ша-ша, тӀаме аравер ву аьлларг. Цу хенахь мобильный группа олура-кх именно, цу первомайский жамаӀатехь иштта олуш дара-кх царех, именно тӀаме арабевр бу аьлла, билгалбевлларш буй. Уьш Мухьаммад-Аминца дӀа а базбой, иштта и группа йо-кх царех. ЖамаӀатера ша верг вацара тӀаме араволуш. Цхьа ах сов-м хьала а вабар аьлла хета суна. Ну, цхьаберш вообще шаьш даже тӀаме арабевр бу ца олуш, дӀасабахара-кх. По России бахара, Европе бахара, дукхахберш, алхьамдулиллахӀ, тӀаме арабевр бу аьлла, иштта дӀабазира-кх уьш. ТӀаккха эцу мобильный группе бохуш волу, царна хӀоттийна низам дара Мухьаммад-Аминца. ХӀора сарахь и тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа мажлис хуьлура-кх, маьркӀажа ламазний, пхьуьйра ламазний юккъехь хуьлуш яра иза. МаьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа мажлис хуьлура, и мажлис дӀа ма яьллина, пхьуьйра ламаз дой, иштта дӀасадолуш дара-кх. ТӀаккха без уважительной причины кхо мажлис пропустить динарг вуй, иза жамаӀатера дӀавоккхуш вара Мухьаммад-Аминца. ТӀаккха ша Мухьаммад-Амин цхьа строгий вара, машаллахӀ, хила везачохь ду-кх вай. Цхьа низам дӀахӀоттича, и низам лар ца деш верг, цуьнца цхьа церемониться ца дора-кх цо. ТӀаккха и тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа цу хенахь и цхьа хӀума дара-кх дуьйцуш, иштта цхьа нах бу лелаш, цара жучкаш кхуьссу, иштта вай муджахидаш болболче а. ТӀаккха хӀара гӀазкхи авиаци юй, царна тӀетоха, как наводка санна хӀума лоруш дара-кх и цу хенахь. ХӀинца и мел бакъ дара ала ца хаьа суна, амма цу хенахь чӀогӀа дуьйцуш дара иза. Иштта цара и жучкаш кхуьссу, и жучок кхоьссинче и гӀазкхи авиаци юй цара чу туху. ТӀаккха цу хенахь цхьа массаьрга цхьа сема хилла, иштта нах бу лелаш, уьш тӀехьа выявлять бан беза аьлла, иштта цхьа чӀогӀа цхьа даьржина дара-кх и къамел эццехь. ТӀаккха эцу мажлисехь Мухьаммад-Аминца къамел дина дагадогӀу суна. Цо иштта бохуш, валлахӀи, бахара Мухьаммад-Аминца, да, шен и родной ваша велахь, да велахь, нагахь санна гӀазкхишна тӀе болх беш, шена гучуволий, бахара цо. Ша хьавалор ма ву ша, бахара цо. Шариатский суде хьавалор ма ву ша иза. Ткъа массаьрга а бохуш дара цо иза. И гергара велахь, милла велахь а, иза вай мостагӀа ву, иза вай АллахӀа шарӀе хьавало везаш ву аьлла. ТӀаккха и Мухьаммад-Аминца и бохучу хенахь цхьанний де сомнение яцара цо и дийр дуй, хӀунда аьлча Мухьаммад-Амин вевзачохь вевзара, и шен дешна да мел луъу хаьара. Мухьаммад-Амин цхьа просто так къамел дечарех вацара иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара, и тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа муджахидашна юкъахь цхьа чӀогӀа цхьа сих-сиха дуьйцуш хаалора-кх иза. Иштта и декхар дуй, и декхар муджахидашна АллахӀа гечдеш дац и дӀадаллалц бохуш. И обязанность и дӀайолуш яц бохуш. ТӀаккха и Мухьаммад-Аминна цхьаннен декхар вара иза. Со сайн жима волуш, суна хӀинца и хьанна декхар вара ала а ца хаьа, амма цо и дуьйцуш дагадогӀу суна, и ша декхар хилар. ТӀаккха и тӀом баьлла а цхьа чӀогӀа холчохь вара иза, шега и декхар шена тӀехь долуш, шега и дӀа ца даладелла, и тӀом балале. Цо ма чӀогӀа сагатдеш вара иза. ТӀаккха хьан хетарехь, цо и шен декхар дуьйцуш долуш, и тӀом дӀа а болабелира, тӀаккха цул тӀаьхьа дукха хан яьлли, Мухьаммад-Амин дӀакхелхина. ТӀаккха и декхар и дӀадала ларавина аьлла а ца хета суна. ТӀаккха ас цул тӀаьхьа сайн бевзачаьрга, хиттара ас сайн бевзачаьрга, иштта и хьанна декхар вара де хьуна, хаьий цхьанний аьлча, суна и кара ца вира и декхар хилларг. Сайн цхьа иштта ахча карадеанчул тӀаьхьа хийла дагавогӀура суна и Мухьаммад-Амин, Делахь чӀогӀа сагатдира цо цу хӀуманна. ТӀаккха дӀалур дара-кх ас аьлла. ТӀаккха сайн хатта аьтто болчу ас хаьттича, суна иза и хьанна дала дезаш вара кхин кара ца вира. Нагахь санна хӀара къамел и декхар хиллачуьнга дӀакхачахь, цуьнга дехар ду, и Мухьаммад-Аминан я и декхар цуьнга гечдар, я зӀене валар. ИншааллахӀ, ас сайна тӀе а лаьцна, и Мухьаммад-Аминан декхар дӀалур ду, иншааллахӀ. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара Мухьаммад-Аминан, иза шелвелла цомгуш хилча, чӀогӀа цомгуш хилар-кх иза. Цхьа метта а уьйша, меттахь цхьа баттахь, шина баттахь Ӏилла а везаш, цхьа нийса и тӀом балале, цхьа масийтта бутт хьалха, иштта цомгуш а хилла меттахь Ӏиллина вара иза. ХӀинца цуьнан хӀусам гарера ала ца хаьа суна, амма шелвелча чӀогӀа, цхьа обычно санна де хьуна, цхьа кӀирнах меттавогӀуш цхьа иштта ца хуьлура-кх цуьнан иза. Цхьа чӀогӀа цомгуш хуьлура-кх иза. ТӀаккха и цхьана мажлис дӀайоьдуш йолуш, и мажлис дӀаяьлча, тӀаьххьара доӀа деш иштта цхьа низам дара-кх. Муьлххачо цхьаммо доӀа дора, тӀаккха и доӀа дара Мухьаммад-Аминца иштта массарна хаза а хезча де олура. Ша дора цо иштта, тӀаккха кхечаьрга а олура цо иза, массарна хаза а хозича де олий. ТӀаккха эцу цхьана мажлисехьа суна дагадогӀу, Мухьаммад-Аминца доӀа дира. Я АллахӀ, цу доӀан юкъахь дара-кх иза, и хабар дуй. Я АллахӀ, дера бара Мухьаммад-Аминца. Иза цамгара ша нагахь санна шеллахьа, ара гӀазотах юкъа гӀола везар ву ша, шена и цамгар тӀекхачале, сан са хӀокху некъа тӀехь дӀаэцалахь бохуш, иштта доӀа дира цо. ТӀаккха цо и доӀа динчул тӀаьхьа мел дукха а, кхин цхьана шина баттахь бен Мухьаммад-Амин ца вехара. ХӀинца и декабрь бутт бара иза, 99-й год, или уже 2000-й год, январехьа Мухьаммад-Амин дӀакхелхара Карпинкехь. ТӀаккха и Карпинкехь иза дӀакхелхаш волу денахьа, соьгахь йолу информацица, ГӀариб вара-кх Иорданера цӀа веана волу. Иза цу хенахь иштта воккха амир ву. Ша йолу жамаӀатчу амир вара моьттуш ву-кх со цу хенахь ГӀариб. ТӀаккха и ГӀарибби Мухьаммад-Аминни эцу Карпинкехьа цхьа чӀогӀа тӀом хилара цигахь, дукха гӀазкхий бойуш. Цхьана денахь дӀакхелхина ву Мухьаммад-Аминни ГӀарибби цигахь. ТӀаккха цигахьа Мухьаммад-Аминна и дӀакхелхаш цигахь хиллачара вежарша дуьйцуш хезна суна. Окоп чохь цхьа снаряд кхетта, и латта и тӀехерцина-кх цуьнан. Цу чохь висина-кх иза дац цу окоп чохь. Суна хьовсуш долу хӀуманца цхьа герз кхетта дӀакхелхина вац иза, эцу латта кӀела а вахана дӀакхелхина-кх иза. Ткъа валлахӀи, цигахь хиллачара хьадуьйцуша, шаьш цу чуьра хьалаваьккхинчу хенахь, эцу латта кӀелара шаьш хьалаваьккхинчу хенахь, валлахӀи, бохуш дуьйцу цара, цхьа явно выраженный, цхьа хаза хьожа яра цунах хьаоьхуш бохуш. ТӀаккха Мухьаммад-Амин вовшашарна цхьа цецвала хӀума а дац, хӀунда аьлча и искренность, и чӀогӀа хаалуш яра цуьнгара. Цхьа и баккъала а дуьхьал, цхьа АллахӀ дуьхьа лелаш ву аьлла хаалуш дара цуьнгара. ТӀаккха хӀара Мухьаммад-Амин санна болу дуьхьал къонахий, тахана тӀекхуьуш йолу дуьхьал поколенин бойуш хилча, иншаллахӀ, царех цара масал оьцур ду аьлла сатуьйсуш ду. Иза баккъала масала а ду. ХӀара Ӏабдул-Ахьад санна берш, хӀара Мухьаммад-Амин санна берш, хӀокхаьргара дуьхьал эца дезаш ду масал. ХӀинца тахана хӀара вай пропаганда ю яра, Путине дуьхьал некъа тӀехь болчеран. ХӀинца тахана хӀара Ахмат-Хаджи, Кадыров некъ бохуша, цхьа хӀумаш ду-кх хӀара дуьйцуш. ХӀара Мухьаммад-Амин санна болу къонахий буй, уьш ша АллахӀ дуьхьа шайн синош дӀалучу хенахь, хӀара Ахмат некъа тӀернаш бац, хӀара Кадыровари, Ямадаевари, и Делимханови, тӀаккха хӀара Даудови, Какиеви, тӀаккха мел бу уьш, хӀорш ша шайн дин дохка а духкуш, гӀазкхишна дехьа буьйлучу хенахь, шайн дин духкуш, шайн къам духкуш, хӀорш гӀазкхишна дехьа буьйлучу хенахь, и АллахӀ дин дуьхьал лардан гӀерташ, АллахӀ дош дуй, и айдан гӀерташ дӀакхелхина бу хӀорш. ХӀара Мухьаммад-Амин санна болу къонахий бу уьш. ТӀаккха хӀокху къамелехьа кхин цхьа къонах вийца лаьа суна. Первомайский жамаӀатера. Цуьнан цӀе Апти яра цуьнан цӀе. ХӀинца вовшашна вевзар ву иза. 85-й дом чохь Ӏаш вара-кх иза. Цхьа оза а волуш, лекха а волуш вара иза. ТӀаккха и Апти муха вара аьлча, цхьа чӀогӀа скромный кӀант вара иза. Ца ваьллий бен вист а хир вацара Апти. ТӀаккха и Апти иштта мобильный группе юккъахь вара иза, тӀеме арабевр бу аьллачарех вара-кх иза. ТӀаккха вай хьалха ма-аллара, и низам дара-кх Мухьаммад-Аминца дӀахӀоттийна, цхьа а бахьана доцуша, кхо мажлис тӀехъялийтинарг, иза цу мобильный группе юккъара дӀавоккхуш вара-кх. Уже тӀеме арабовлуш берш буй, царна юккъара дӀавоккхуш вара-кх иза. ТӀаккха цуьнга уже герз луш дацара, тӀаккха цуьнан тӀе цхьа расчёт а яцара-кх и тӀеме аравер ву аьлла. ТӀаккха хӀокху Аптиса иштта цхьа подряд мел кӀезга а цхьа кӀира пропустить до-кх цо. Цхьана кӀирнах ца вогӀу-кх иза. Мажлисе ца вогӀу, я вообще цу жамаӀате ца вогӀу иза. ТӀаккха цхьа кӀира дӀадаьллачу хенахь, Апти мажлисе хьан вогӀу-кх иза, сарахь, вай ма-аллара, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа хуьлуш яра иза. ТӀаккха иштта мажлис дӀайоьдуш йолуш, и долу цхьа вопрос дуй, уьш цхьа обсудить до, цхьа важно долу, общий жамаӀатовский вопрос ду-кх иза. ТӀаккха и основное, и хаттарш чекхдевллачул тӀаьхьа, иштта цхьа пауза елий, пауза елча, вай хьалхе ма-аллара, Мухьаммад-Амин чӀогӀа цхьа прямой вара иза. Цхьа нийсса юьхь дуьхьал шен дерг дӀаолуш вара-кх иза, цхьа сетта а ца деш. ТӀаккха Мухьаммад Аминца, иза Мухьаммад Амин ял дика жимма ву иза, Мухьаммад Амини уже цу хенахь цхьа 32 делахь, 33 делахь, иштта шо ду. Апти цхьа 18 шо ду-кх, цхьа 15 шо, иштта примерно жима хир ву-кх Мухьаммад Аминал. ТӀаккха иштта Мухьаммад Аминца и олуш а дагадогӀу суна, цхьа вела а велла. Апти, бах цо. Апти муха вара, иштта даиман и мажлис дӀайоьдучу хенахь, нисса эцу кузане охьа а хьоьжуш Ӏара иза. Цхьа иштта цхьа хьала а таьӀна, иштта цхьа нахе дӀайза хьоьжуш, я цу чуьрчаьрга дӀайза хьоьжуш цхьа Ӏедал дацара цуьнан. Иштта нисса эцу кузане хьоьжуш Ӏара иза. Апти, бах Мухьаммад Аминца. Делахь, хьо кхин баш тӀом бан луучух тера а ца хета шена, боху Мухьаммад Аминца. ТӀаккха хьо паргӀат ваьхча хӀун дара те вай, боху. Иштта и Апти характер еш, иштта и скромный хиларе терра а, цхьа мелла а кӀеда а бохуш вуй цуьнга. Иштта хьо паргӀат ваьхча хӀун дара те, боху Мухьаммад Аминца Аптига. Иштта мобильный группа юкъара дӀаваьхча хӀун дара те аьлла, хьо кхин баш тӀом бан луучух тера а ца хета шена аьлла. Валлахи, цул тӀаьхьа и Аптис и деш долу къамел, цо иштта уверенно къамел деш, суна эццехь бен гина а вац иза. Иштта Апти чӀогӀа дагадогӀу суна и хӀума, иштта хьала а таьӀна иза. Иштта массаьрга цу гонахьа болчаьрга, иштта массаьрга хьажа а хьожий. Валлахи, олий дуй бу Аптис, ша санна хӀокху некъа тӀехь дац къахьега лууш, шен кху чохь цхьа а ву аьлла а ма ца хета. ТӀаккха цхьа суна чӀогӀа цхьа тамашийна дара, цо оццул цхьа уверенно алара, хӀунда аьлча цу денахь бен оццул уверенно цо къамел деш хезна дац суна. Цо и дешнаш олий, тӀаккха и шен бахьана дийца волало-кх иза. Ша и мажлис тӀех хӀунда йовлийтина? Ша ца вогӀуш хӀунда виснера? ТӀаккха Апти суна хьахоучуьнца иза шен ненан доьгӀна, и цхьа кӀант бен вацара, кхин суна цуьнан да дага ца вогӀу, цуьнан да вара вацара ца хаьа суна. Амма хӀинца суна хьахоучуьнца иза цхьа кӀант бен вацара-кх иза. Иштта йижарий барий хаьа суна цуьнан, нана а ярий хаьа суна, эцу къамелехь хиъра-кх суна, хӀунда аьлча и тхо долчу уьйтӀа Ӏаш вацара, и дийа 85-й доме Ӏаш вара иза. ТӀаккха и Апти дийца волало-кх, иштта хӀун бахьана долуш виснера ша. Ну, жимма ву и цу хенахь суна уьш баккхийрий хета ша берш, хӀинца дӀа ойла йича, 18 шо хилла хир ду-кх цуьнан цу хенахь. Уггар дукха а 19 хир ду цуьнан. Сан цу хенахь 19 шо ду. ТӀаккха ша хьан ара волара ша, боху цо, мажлисе хьан. ТӀаккха шен наний, йиший уьш ша тӀаьхьара ца бовлара шена, боху цо. Иштта шена тӀаьхьа хьаоьхуш ца волу уьйтӀахь. Иштта хьайн Дела дӀа ма гӀо бохуш, боьлхуш. ТӀаккха нахах эхь а хетий, уьш чу буьгуш чу воьдара ша, боху, юха а волий, юха чу а воьдий, царна хьехар дора ша, боху цо. Иштта и гӀазот дан дезар, и фарз Ӏайн хилар. ТӀаккха иштта царна и объяснять деш, и мажлис хан дӀайолара шен, боху цо. ТӀаккха царна и объяснять деш, иштта цаьрца чохь Ӏара ша, боху. Юха шолгӀачу денахь юха иштта мажлисе ваха араволара ша, боху цо. Юха ша араваьлча юха изза дуьхьал сурт хӀоттора цара, боху. Шен нанас а, шен йижарша а. Иштта шена тӀаьхьара ца бовлара уьш, боьлхуш дац, иштта цхьа нахана юкъахь эхь а хетий. ХӀинца вай ма-аллара, Апти чӀогӀа эхь хеташ вара, цхьа скромный кӀант вара иза. ТӀаккха юханехьа цаьрца чу воьдара. В общем, и кӀира дуй цо пропустить дина долу, иштта дӀадаьхьна хилла-кх цо. И шен наний, йижарий уьш кхето гӀерташ, и гӀазот хилар, иза тӀаккха хьайна лиъча деш, хьайна ца лиъча ден, ца деш ден, и ца хилар, иза хӀоранний тӀехь хилар. Эцу кӀирнах къахьегна-кх цо шен ненаца, йижаршца уьш кхето гӀерташ. ТӀаккха уьш иштта халла кхета а бина, иштта тахана хьавар нисделира-кх шен аьлла, иштта хьакхаьчна вара и цу мажлисе. ТӀаккха цул тӀаьхьа масийтта бутт балале Апти дӀакхелхара. ТӀаккха Апти аса хаьттара иза кхин дӀаболу вежаршка, цигахь хиллачаьрга. Хаьттича, цунах лаьцна хьаолуш дерг хӀун дара, шаьш ара а долу иза гӀали чуьра арабовлар дуй, в конце января дара иза, 30-го, 31-го иштта арабовла буьйлабелла-кх муджахидша гӀали чуьра. ТӀаккха гӀали чуьра ара а ваьлла иза, юха иштта цигахь уьш дӀабоьлхучу хенахь, иштта хьуьнан чохь, лам чохь иштта дӀабоьлхуш цигахь хилла ву иза, соьгахь долу информацица. ТӀаккха сан цхьана ваше хиттича делахь, иштта и цуьнан къамел дага а догӀуш, иштта интересно дара суна, и муха чекхваьлла те аьлла. ТӀаккха иза вашас элира, валлахӀи, и даимана иштта хьалха ден и рядаш юй, в первых рядах, короче, иштта дӀавоьдура боху Апти, даиман хьалха хуьлуш вара боху дуй. ТӀаккха цигахь цхьанна и бомба тоьххехь, я снаряд тоьххехь, иштта ден дӀакхалхар нисделира боху Апти дуй. И Апти иштта цхьа чӀогӀа цхьа коьрта чохь виснера суна, эццехь бен суна схьахетарехь, цо цхьа къамел деш суна хезна а вац иза. Амма иштта цхьа муха ден, и дукха везар дуй, иза цхьа даг чохь ден чӀогӀа дисина дара-кх суна. Валлахи, и хан дагеача, ин сайн дахарехь уггар ден хаза хан ю иза. Цу хенахь ден цхьа хаза гӀаланаш яцара шун, я небоскрёбаш яцара шун. Амма цу хенахь хӀун дарий? Хьуна цхьа чӀогӀа АллахӀ дуьхьа дукха а безаш дац, цхьа искренне болу вежарий дац гонахьа болуш йолу хан юй. Цу хене кхочуш суна цхьа хан ю аьлла ца хета, сайн дахарехь уггар хаза хан яра иза, уггар ден дика хан яра иза. ТӀаккха кхидӀа а сатуьйсуш ду вай, иншааллахӀ, вайх бахьана даьлла, АллахӀа вай мохк паргӀат баккхар, тӀаккха юханехьа паргӀата и цӀена ислам дин вай махкахь вай лело йиш хилар, тӀаккха вайна юккъехь дерг ден АллахӀ дешца ден къастадар хӀуъа. ИншааллахӀ, тӀаккха хир ду вай ирсе дахар. ТӀаккха тӀекхуьучарна иштта болу вежарий бу яра, Ӏабдул-Ахьад санна берш, Мухьаммад-Амин санна берш, Апти санна берш. Уьш шортта хилла шуна. Суна бойуш а кхин а бу уьш, тӀаккха хӀоранна а бойуш, суна ца бойуш мел хир бу уьш, со цу хенахь жима а ву. Цаьргара масал эца дезаш бу тахана тӀекхуьуш берш. ТӀаккха баккхийчара дийца а деза, хӀораммо шена хууш, иштта вежарий ца бойуш хир вац цхьа а. Жима баккхийчарна шен лулахь, гергара, тӀаккха иштта максимально ден иштта вежарий бийца хьовса деза вай. ТӀаккха кху тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо. АллахӀ декъал бойла-кх вай иштта дӀабахана болу вежарий. АллахӀ вайна ийман, доьналла лойла-кх ден, уьш санна хӀокху некъа тӀехь чекхбовла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.